He hīkoi hei whakahē i te tono a te umanga o Trustpower kia whai mana tā rātou kawenata hou e riro ai i a rātou ngā tika ki te awa o Te Rangitāiki i Murupara mā Waiōhau tatū atu rā ki Patūtātahi mō ngā tau 35 e tū mai nei. Ko au te awa, ko te awa ko au. Koinei ngā ūmere i ranonahia ki te huarahi nui tonu o te puku o Whakatāne, mai te tini o ngā mokopuna me te hunga e whakahē kaha ana kia kaua e whakamanahia ngā tono a te uepū o Trustpower. Pena ka whakahē ki tō mātou awa, ko raruraru te hau kāinga. Kua, ko mahua nā kai, koina tō mātou pātaka kai, koina te wāhi ako a tātou tamariki ki te kaukau, ko te wairua, ko te mauri o te awa, kua ngaro. Kaha ana tō mātou whānau ki te āwhina, ki te tautoko i tēnei kaupapa. He kaupapa tino whakahirahira ki a mātou. Ētahi o nā āwanawana, ko te hēkitana o te wai, ā, kua, me kī rā, kua whakamorokitia nā whenua kei reira nā roa noa o nā A mai nā pā mune, kei reira ano kua, kua hauna, wera āhua āwanawana katoa. I raro i te kawenata a Trustpower i tēnei wā, kua whakahekea kē te rere o Rangitaiki ma te hāwhe. Engari mēnā āheitia ai kia whakahekea atu anō ma te 20 mita, e whakapaehia ana ko ngā kai kē o roto o te awa ka ngaro atu. Ahakoa ko ngā kaipūtaiao mō Trustpower kei te rangahau i ēnei take. Tātou me kī rā, Ko rātou anō hoki nā tuakana o tātou, nē, nā, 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 nā Tuna, nā, nā Taraute, ā, nā Moriana, ā, ā, ka pēnei anō pea rātou i a tātou, nē, ka, ka rorirori te mahi a tēnei mahi, te, te whakapiki o te awa, te whakaheketanga o te awa. Mai te taunga mai o tēnei hīkoi ki mua tonu ki te aroaro, arā, o te Kōti Taiao. I tēnei wā kei te haere tonu ngā mahi whakawāwā ki roto. I roto o te pāka nei ko ngā roimata o ngā mokopuna o te rohe nei, hei hoatu ki ngā kaikōmihana o te Kōti Taiao o te Kaunihera o Te Moana-a-Toi. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.